Pnawn da, a croeso i'n gardd. Symudon ni yma fis Hydref diwetha, felly dyma ein gwanwyn cyntaf yma. Rwan, dyma hen copi o lingon newydd, efo, ar y blaen, eicon steil o arddio ac ati. Dydw i ddim yn eicon steil. Rhy hen a rhy fyr. Wel, dim ots. Dydw i ddim yn garddio da iawn hefyd, ond dwi'n drio. Ella. Beth sy angen i ni i wneud heddiw? Wel, mae'r tatws yn tyfu'n dda. Mae'r bresych a letys yn tyfu'n dda. Mae'r dda yn tyfu'n iawn dwi'n meddwl. Dwi ddim yn siŵr am y cwrbenpenni. Neu sibols. Neu cennin. Mae'r sbigolis yn edrych yn anobeithiol, ond medrai o leia un cwlrabi fod yn iawn. Hmm. Mae angen i mi gael rheolaeth ar y ddredyn heddiw. Mae'r rhedyn yn mynd i gornel compost. Compost corner. Compost corner! Bambŵs, defnyddiol iawn. Wel, dwi wedi gwneud rhywbeth, beth bynnag. Hwyl fawr.